Ahí está filmando, ¿no? ¿Sí? Sí, boludo. ¿No estás filmando? Estamos acá filmando. Estamos a un segundo de la montaña rusa. No, ahí ya lo guardo. Ahí están comprobando. No vamos a morir. Se me hace de costadito. Se va a cortar. Bueno. Ay, Dios. Ay, Dios. ¡Por el amor de Dios! Por su seguridad, apoyar la cabeza en el respaldo del asiento. ¡Vamos, ¡Vamos! Hicieron más que la quería. ¡Goodbye! ¡Vamos, Michael! Es el sonido de la muerte, chica. ¡Ay, por Dios! ¡Ay, por Dios! Mira, guacho. Mira, enfocar nosotros, boludo. ¡Saluden a la cámara! ¡El parque! Sí, escupí el chicle. Pues estamos más No se cagados agarra el teléfono. que Bin Laden. No, lo tengo agarrado. Está más cagado que Bin Laden. ¡Ay, Dios! ¡Michael, I love you! ¡Ay, Dios! Mike. Miren el parque, por Dios. ¿Qué falta todavía, mono, Ay, por Dios. Me vamos a hacer a Diego la loma del orto. No, estoy re cagado, Igual Diego, ya yo me subí a- Diego, allá ese está flojo el tuyo, Ay, no, pero escucha. ¡Ay, no! ¡La concha de tu madre! ¡La puta que lo parió! ¡La mano arriba! ¡La mano arriba! ¡La mano arriba! ¡La mano arriba! ¡Michael! ¡Te has cagado, Michael, ¡La mano arriba! ¡Ay, Dios! ¡Ay, Dios! ¡Uy, la puta que lo parió! ¡Vieja! ¡Uy! ¡Ay, Dios! No, pero... ¡Uy, estoy re mareado! Estoy re mareado. El sonido de la muerte era... Sácame esto ya, boludo. Por la derecha es la salida, por favor.